Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab muaj lub caij nyoog rov qab los npaj tau zaj dab neeg Tuam Leej Kuab. Ntu no kuj yog ntu 268. Nyob li ntu no kuj yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Kuv dab neeg Hmoob vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws, nej txhua txhua leej thiab txhua txhua tus yuav ua lub siab ntev los nrog kuv, es peb sawv daws soj qab mloog ua ke nyob li zaj no. Yog li ntawd cia kuv dab neeg Hmoob muab tham muab pib xws li tom ntej no. Ua cas muaj ib tag kis twb tav tshais laus lawm, cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos sawv daws twb mus liaj mus teb tag. Tiam sis hnub ntawd Tuam Leej Kuab lawv cov niam txiv tub, lawv kuj tsis muaj dab tsi ua ces lawv kuj nyob rau hauv tsev xwb. Ua cas lub sij hawm caij nyoog ntawd Tuam Leej Kuab txawm tab tom tw tw koj txuas ntawm taw rooj no, txawm hnov ib co suab nees khiav nrov kig koog puag tom ntug zos tuaj, txawm tuaj nres ntua rau ntawm Tuam Leej Kuab tog tsev thiab txawm nqis pawg lug los, yuav muaj rau leej nkaus. Pab Hmoob no tuaj kev deb heev tuaj, thiab pab Hmoob no yog tib pab Hmoob uas tuaj xa xov xwb. Lawv txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Txiv hlob, koj puas yog Tuam Leej Kuab thiab koj puas yog tus tswv zos nyob rau hauv lub zos no? Tuam Leej Kuab txawm sawv tsees thiab txawm teb rau pab Hmoob no hais tias, Yog kawg los mas, kuv yog Tuam Leej Kuab ntag. Kuv txawm yog tus tswv zos nyob rau hauv lub zos Pham Kheb no. Ua li cov phooj ywg nej tuaj dab tsi? Pab Hmoob ntawd txawm teb rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ob, peb tuaj no twb yog peb muaj hauj lwm. Twb yog hais tias tus toj xeem Nkaj Loob nyob rau puag nram peb zos Moos Cab nrad, nws muab lus rau peb tuaj hais rau koj no. Ces pab Hmoob ntawd txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Li cuaj hnub tom ntej no peb tus toj xeem Nkaj Loob nws yuav ib rooj plig loj heev rau nws tsev neeg, yuav tua peb tug nyuj nkaus. Yog li no nws muab lus tuaj rau koj, kom koj thiab tag nrho cov tswv zej tswv zos nyob puag ncig ntawm tus toj xeem kav no tuaj mus koom kom tau peb tus toj xeem Nkaj Loob nws rooj plig, thiab tsis tas li ntawd tshuav ib qho tseem ceeb heev. Tam sim no cov nom tswv Nplog los yog huab tais Nplog lawv muab tau ib tsab lus tuaj rau puag tom peb tus toj xeem Nkaj Loob, kom tuaj hu nej sawv daws cov tswv zej tswv zos txhua txhua leej txhua tus, nej cia li mus sib tham thiab hais rooj lus no kom tag no. Yog li no peb cov tub coj lus tsuas muaj lus hais li no rau koj xwb es peb yuav maj mus rau lwm lub zos lawm, vim hais tias tsam tsaus peb ntuj thiab. Thaum no pab Hmoob ntawd thiaj li caij nees thiab khiav nroo ntws mus lawm. Tuam Leej Kuab txawm rov qab los nyob ua nws tej qav num tau muaj peb hnub tom qab kiag ntawd xwb. Tuam Leej Kuab nws txawm npaj nws tus kheej thiab txawm hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, Me tub, koj loj tiav txiv thiab koj paub tab heev li lawm. Koj nrog koj niam lawv nyob saib poj niam me nyuam ua noj ua haus, nthe koj nyab lawv sawv daws kom ua noj ua haus thiab. Tsis tas li ntawd los xyuam xim thiab ceev faj na. Tam sim no tus toj xeem Nkaj Loob nyob rau puag nraum zos Tawv Tsuas los yog zos Moos Cab nraud, nws muab xov tuaj kom peb mus koom nws, thiab nom tswv muab lus tuaj rau nws yuav tham nrog rau peb no. Yog li no tej zaum kuv yuav mus tsis paub tias pes tsawg hnub mam li rov qab los. Koj nyob no ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab saib poj niam me nyuam kom zoo os. Thaum Tuam Leej Kuab xov lus li no rau nws tus tub Lwm Tooj Xeeb tag, ces Tuam Leej Kuab txawm muab nws rab ntaj coj los mus so ob peb lwm tag, thiab txawm muab nws tus nees txav zaub kom tsaus tsaus. Ces tag kis ntawd thaum sawv ntxov, Tuam Leej Kuab nws txawm caij nws tus txiv nees thiab muab ncauj ke tuaj mus rau sab Moos Cab lawm. Yog li no lub sij hawm caij nyoog thaum rau leej Hmoob los yog pab Hmoob uas tuaj xa xov rau cov tswv zej tswv zos no, lawv tuaj mus li no ces ncha nrov, ces twb ua rau Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd ob kwv tij twb paub lawm. Yog li no Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd ob kwv tij twb tuaj mus nyob rau puag tom ncauj ke tos yuav tsum tua kom tau Tuam Leej Kuab xwb. Yog li no Tuam Leej Kuab tuaj mus tau ib hnub twb yuav tsaus ntuj, uas yog Tuam Leej Kuab twb mus txog puag nraum lawv lub zos los yog ntug zos Naj Nyoos lawm. Tiam sis lub sij hawm caij nyoog ntawd ces kuj tsis tau txog tom zos Naj Nyoos thiab. Yog li no Tuam Leej Kuab mus txog rau ncua kev ntawd, ua cas txawm muaj ob tug Hmoob nqis loo pem qaum kev los, npog ntsej muag zoo zoo ntag, hnav ib leeg ib ce khaub ncaws Hmoob khaub hlab tsawv, nqa ib leeg ib rab phom Hmoob, thiab ev ib leeg ib rab ntaj. Ob tug Hmoob ntawd txawm los tav kev, thiab muaj ib tug txawm hais kiag rau Tuam Leej Kuab hais tias, Kwv tij, koj yuav tuaj mus dab tsi? Koj yuav tsum tuag ntawm thaj chaw no xwb. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li nres nrheev nws tus txiv nees, thiab Tuam Leej Kuab ntsia kiag ua cas ob tug Hmoob txawv txawv tav kev deb nkaus li ib lub ntsis ntoo rau pem lawm xwb. Tuam Leej Kuab txawm teb ntua hais tias, Ob tug kwv tij, neb yog leej twg neb lam los mus tav kuv kev li no? Peb tsis tau muaj cob muaj chim dab tsi dua, neb cia li zam kev rau kuv. Thaum no ob tug neeg tav kev uas yog Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd txawm teb ntua rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tuam Leej Kuab, koj xav hais tias koj yog leej twg thiab koj niam heev txiv diam? Yog tias hauv lub ntiaj teb no tseem muaj koj, wb ob tug no yeej tsis tau zoo neej ua kiag li. Yog li no wb yuav tsum tua kom tau koj xwb. Tsuas muaj ob txoj kev rau koj xaiv. Ib ces yog wb muab koj txiav caj dab kom koj tuag, ho yog qhov ob ces koj cia li tua koj tus kheej kom tuag ntawm ko xwb, seb koj xaiv txoj twg. Thaum no Tuam Leej Kuab saib zoj ob tug neeg no yeej yuav tua Tuam Leej Kuab lawm, Tuam Leej Kuab thiaj li rho loo nws rab ntaj los tuav kiag ntawm tes. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau ob tug neeg ntawd hais tias, nyob li ntawm neb muab ob txoj kev rau kuv xaiv, tiam sis nyob li ntawm kuv tus kheej tsuas muaj tib txoj kev xaiv rau neb lawm xwb. Qhov ntawd ces yog txoj kev tuag, yog tias neb tseem los tav kuv txoj hauv kev. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li nqis plhuav saum nees nrab qaum los mus. Ob tug neeg tua neeg tod los yog Ntxoov Kawm thiab Liaj Doog nkawd ob kwv tij thiaj li rho loo nkawd ob rab ntaj thiab ya loo tod tuaj. Tuam Leej Kuab cug loo ntaj tom no tos. Thaum nkawd tuaj txog ntua ntawd, Tuam Leej Kuab zais kiag nws lub nrig nqus zog ntaus tib teg ua nws Ntxoov Kawm yog tus ua ntej, pov rhees nrig nphau ntsos rau tod. Liaj Doog ya loo nrad tuaj, Tuam Leej Kuab rho loo ntaj thaiv tib teg ua nws nrov nreeb txim mas ya liab vog. Tuam Leej Kuab thiab Liaj Doog nkawd sib tua tib pliag ntawd xwb, Liaj Doog twb thaiv tsis tau Tuam Leej Kuab cov hniav ntaj li lawm. Tuam Leej Kuab laim ntaj thiab txiav tuaj mus tib teg Liaj Doog hauv siab ua nws ntshav tsuag lawm. Thaum no Tuam Leej Kuab paub hais tias tus neeg no tsis muaj khoom pov khoom dab tsi zoo li. Tuam Leej Kuab thiaj li tig loo tos rov qab los ncaws tib teg Liaj Doog caj dab ua nws Liaj Doog nrov poog pem tsag kev ntog lam rau nram qab ke ntsub ntsub lawm. Thaum no Ntxoov Kawm sawv tsees tod khiav ib sab thiab ya loo tsa loo nws rab ntaj tsuav los mus. Tuam Leej Kuab thaub qab ncho qhib plho nws lub txwm tooj liab, tus nyuj liab nyob hauv ya loo tawm tuaj mus tib teg Ntxoov Kawm hauv siab, ua nws txim mas ya liab pes vog. Ntxoov Kawm npuaj tsuag tsuag ua nws tus nyuj tooj liab poob nrov pauj hauv av. Ntxoov Kawm txawb ntua hauv av lawm thiab ntag. Thaum no Ntxoov Kawm thiaj li qaij loo nws rab ntaj thiab yom txiav tod los mus. Tuam Leej Kuab thiaj li thaiv loo tom no tuaj tib teg ua nws txim mas ya liab pes vog. Thaum no Ntxoov Kawm thiaj li tso plhuav tib tug nyuj ciab ya nrov loo ntawd tuaj. Tuam Leej Kuab nqus zog nws lub nrig sab lauj ntaus tib teg ua nws Ntxoov Kawm tus nyuj ciab tawg nrov nphaj txawm lug ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj li tshab nws lub pob lub tshib los mus tib teg Ntxoov Kawm qe ntsej, ua nws Ntxoov Kawm nrig nphau ntsos tod.